take medicine នឹងបែរថាលេបថ្នាំ Don't forget to take medicine before sleeping complex take medicine complex លេបថ្នាំ before sleeping មុនចូលគេងណាគេបារម្ភ When you go to bed ពេលបងទៅគេងណាពេលបងទៅគេង Don't forget to complex put on your blanket complex ទៅដល់ភួយអូនបារម្ភអូនិយាយពីបារម្ភយើងព្រឹក good morning ថ្ងៃញ៉ាំបាយនៅណប់ចិត្តងាកយប់ឡើងចូលគេង complex ដល់ភួយប្រយ័ត្នឈឺអូនបារម្ភអាហ្នឹងស្រឡាញ់យើងដបងណាបាទដល់ពេលយូរទៅស្ងាត់ដូចព្រៃ Amazon បងប្អូនបាទស្ងាត់ដល់ឈឹងមិនដឹងថារវល់ស្អីជាងនាយករដ្ឋមន្ត្រីទេបងប្អូនបាទបងប្អូនអាចជួយឧបត្ថម្ភគាំទ្រនៅគម្រោងមេរៀនសន្តានាអង់គ្លេស365ថ្ងៃតាមវីដេអូនេះបាទសូមអរគុណជូនពរបងប្អូនសុខសប្បាយបាទសូមគោរពជម្រាបសួរបងប្អូនអ្នកសិក្សាភាសាអង់គ្លេសយើងទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងមករៀនបន្តមេរៀនភាសាអង់គ្លេសរបស់យើងគឺយើងរៀននិយាយប្រចាំថ្ងៃណាហើយថ្ងៃនេះគឺយើងមានឃ្លាល្អច្រើនណាបងប្អូនបាទដោយផ្ដើមពាក្យថា take អីចឹងទៅណាយើងរៀនចំណាំវាម្ដងតិចហើយរៀនចេះប៉ុណ្ណាយកប៉ុណ្ណឹងបងប្អូនបាទកុំបញ្ញាប់ពេកបាទអូខេហើយសម្រាប់បងប្អូនយើងដែលមានសៀវភៅនេះនៅក្នុងដៃបងប្អូនបើកមកទំព័រទី95ណាបាទយើងរៀន 3-4 ប្រយោគទៀតទៅបងប្អូនអូខេ step by step ណាអញ្ចឹងបងប្អូនដែលអត់ទាន់មានសៀវភៅនេះអាចជាវវាបាននៅក្នុង page របស់យើងមិនអត់ប្រយោជន៍ទេបងប្អូនយើងទៅមានសៀវភៅនៅក្នុងដៃយើងចង់មើលពេលណាក៏បានដាក់តាមខ្លួនស្រាលស្រួលកាន់ទេហើយមួយថ្ងៃរៀន 3-4 ឃ្លាបានហើយកុំរៀនច្រើនពេកបងប្អូនបាទរៀនឲ្យអានទៀតគង់តែចេះណាបងប្អូនបាទអូខេតោះឥឡូវយើងចូលមកឃ្លាដំបូងដែលយើងនឹងរៀនថ្ងៃនេះគឺពាក្យថាសម្រាប់មួយផ្លេតពាក្យថាសម្រាប់មួយផ្លេតហ្នឹងបានន័យថាយើងធ្វើការសម្រាប់ 3-4-10 នាទីណាបងប្អូនបាទដែលភាសាអង់គ្លេសគេហៅថា take a break បាទ take a break សម្រាប់សម្រាប់មួយផ្លេតបាទសម្រាប់មួយសន្ទុះ 4-10 នាទីអីចឹងណាបងប្អូនបាទអាហ្នឹងសម្រាប់ហ្នឹងគឺអត់គេទេប៉ុន្តែបងប្អូនខ្លះគាត់មកមានចឹងបាទសារៈពីកិច្ចការងារហ្នឹងឆ្លៀតលេង TikTok ឲ្យបានទៀតទៅបងប្អូនបាទគាត់ឆ្លៀតបាទរបងសារៈអាម៉ាននេះរវល់បាទអូខេខ្ញុំហត់ហើយតោះសម្រាប់មួយផ្លេតសិនណាបាទន័យថាខ្ញុំធ្វើការទៅរឿងហត់ចាស់សុំសារៈបន្តិចណាអាចថាដើរធ្វើដំណើរផ្លូវឆ្ងាយហ្នឹងយើងវាហត់អូខេ so I'm tired ខ្ញុំហត់ហើយហ្នឹងគឺហត់អស់កម្លាំងនឿយណា I'm tired let's take a break I'm tired let's take a break you know I don't want to go anymore please let's take a break បាទយើងមកឃ្លាមួយទៀតអីទេណែឯងអាចសម្រាប់បន្តិចបានខ្ញុំមិនបញ្ញាប់អីទេឧទាហរណ៍ថាគ្នាមកហាក់មកយើងក្រែងចិត្តយើងចាំណាអញ្ចឹងទៅអត់អីទេសម្រាប់ផ្លេតទៅខ្ញុំបញ្ញាប់អីទេណាបាទអត់បញ្ញាប់ទេសម្រាប់ផ្លេតទៅអញ្ចឹងយើងអាចនិយាយថាម៉េច you can take a short break ណាអញ្ចឹងកាលណាបើយើងថែមពាក្យថា a short break ហ្នឹងគឺសារៈមួយផ្លេតមួយសន្ទុះអីទៅ 4-5 នាទីអញ្ចឹងណា you can take a short break I am not in a hurry. You can take a short break. I am not in a hurry. Alright. ចឹងឯងអាចសម្រាប់មួយផ្លេត I'm not in a hurry ព្រោះខ្ញុំមិនបញ្ញាប់ទេ not in a hurry. Okay សម្រាប់បាន Alright. មកប្រយោគមួយទៀតគេងមកសបកមិញសម្រាប់មួយផ្លេតគេហៅថា take a break. Alright. Please take a break. I'm tired now. You can take a short break. I am not in a hurry. តែឃ្លាមួយនេះគេងមកសបកហ្នឹងគឺវាខុសពី take a break បន្តិចក៏ថាអានេះសំដៅដល់ការសម្រាកឲ្យគេងតែម្ដងណាបងប្អូនគេងតែមិនគេងយូរទេ 4-10 នាទីហ្នឹងណាបងប្អូនគាត់ថា take a nap មិន sleep បដ ாய்ទេ take a nap លក់បន្តិចមិនលក់បន្តិចតែសម្រាកខួរក្បាលណាអ្នកខ្លះទម្លាប់អញ្ចឹងអូខេបាទ take a nap យើងមើលជាធម្មតាខ្ញុំគេងមកសបកហើយក្រោយពីញ៉ាំអាហារថ្ងៃត្រង់ហើយបាទន័យថាជាទម្លាប់របស់គេដែរអ្នកខ្លះគាត់អញ្ចឹងគាត់ញ៉ាំបាយហើយហៅពុលបាយភាសាសាមញ្ញគេថាពុលបាយអញ្ចឹងវាទល់ឲ្យបានមិនតិចអស់ចិត្តតែបើមិនបានគេងមិនតិចទេព្រោះដូចធីងធងតបប្រមល់ទល់បធោឈឺក្បាលវិលមុខអីចឹងបងប្អូនបាទដាក់តែបន្តិចលក់ក្រោកឡើងមានកម្លាំងណាបាទអញ្ចឹងគេថាម៉េច I usually take a nap after lunch I usually take a nap
after lunch I usually take a nap after lunch okay ខ្ញុំជាធម្មតា take a nap សម្រាប់មកគេងមកសបក after lunch បន្ទាប់ពីញ៉ាំអាហារថ្ងៃត្រង់ហើយ alright បាទជាទម្លាប់របស់គាត់មកឧទាហរណ៍មួយទៀតខ្ញុំមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍ទៅលើការងារបានទេគឺផ្ដោតអារម្មណ៍ធ្វើការណាបើខ្ញុំមិនបានគេងមកសបកទេអាហ្នឹងអញ្ចឹងបាទបើមិនបានគេងទេវាដូចធីងធងអីទៅធ្វើការមិនកើតទេបានបន្តិចអស់ចិត្តហើយជួនកាលគេទៅមិនលក់ផងបានសារៈបន្តិចអញ្ចឹងបាទ so I can't focus on my work if I do not take a nap okay I can't focus on my work if I do not take a nap I can't ខ្ញុំមិនអាច focus on my work ពេលតែ focus on គឺតែផ្ចង់អារម្មណ៍ទៅលើផ្ដោតអារម្មណ៍ទៅលើអីមួយទៅ focus on my work ការងាររបស់ខ្ញុំ if ប្រសិនបើ I do not take a nap ខ្ញុំអត់បានសម្រាកទេអញ្ចឹងណាបងប្អូនគឺទម្លាប់អ្នកខ្លះអញ្ចឹងដែរអូខេបាទមកមួយទៀតគេថាម៉េចថតរូបជាមួយនរណាម្នាក់ថតរូបហ្នឹងបងប្អូនបាទអញ្ចឹងគេប្រើ take ទៀតហើយបងប្អូនគឺ take a photo of នរណាម្នាក់ឬក៏ with នរណាម្នាក់ថតរូបគេឬក៏ថតរូបជាមួយគេអាហ្នឹងគេថា take a photo of somebody or with somebody it's up to you right បាទមកឧទាហរណ៍ It would be great if I could take a photo with Barack Obama នេះក៏ជាការសម័យគេថា It would be great if I could take a photo with Barack Obama it would be great បើថាអូវានឹងប្រសើរវានឹងអស្ចារ្យមែនទែនប្រសិនបើ I could take a photo with Barack Obama អូវាពិតជាអស្ចារ្យណាប្រសិនបើខ្ញុំអាចថតរូបជាមួយនឹងលោក Barack Obama បាននេះគឺជាការប្រើនៅក្នុង grammar អញ្ចឹងគេថា second conditional គេថាប្រយោគសម័យបាទ second condition បែបសម័យណាបើសិនបើបានថតជាមួយអូបាម៉ាមិនដឹងប៉ុណ្ណាទេប៉ុន្តែអ្វីដែលគាត់សម័យគាត់គិតថាអាចអាចទៅរួចទេបាទគាត់បាទអាចទៅរួចតែវាអាចដែរគាត់ថាភាគរយគឺវាមិនអាចឃើញ so it would be great if we could take a photo with Barack Obama alright yeah មកមួយទៀតតើខ្ញុំអាចថតរូបអ្នកបានទេសុំថតរូបគេឃើញគេខ្ជូតអីឈោឡើងហ្នឹងវាត្រឹមត្រូវថតមួយមើលបាទ so យើងអាចនិយាយថា can I take a photo of you បាទ can I take a photo of you តើខ្ញុំអាចសុំថតរូបអ្នកបានទេកន្លែងហ្នឹងស្អាតតែបើសិនតែយើងសុំថតរូបមួយគេ can I take a photo with you alright can I take a photo with you សុំថតរូបជាមួយមួយបានទេដោយកាលខ្ញុំរៀនអង់គ្លេសដំបងឃ្លានឹងឯងខ្ញុំនិយាយដោយសារតែកាលហ្នឹងវាយើងចង់និយាយពីរួមស្រឡាញ់ជនបរទេសជនជាតិឲ្យតែបាននិយាយអង់គ្លេសជាមួយម្នាក់ខ្ញុំថតរូបជាមួយម្នាក់អញ្ចឹងខ្ញុំឲ្យតែជនជាតិណាដែលខ្ញុំនិយាយជាមួយខ្ញុំថតរូបជាមួយជាទម្លាប់របស់ខ្ញុំទុកជាអនុស្សាវរីយ៍ណាហើយអង់គ្លេសហ្នឹងនិយាយមិនកើតទេបងប្អូនអើយកាលហ្នឹងនោះទៅហើយ3 4បានម៉ាត់ក៏បានតែបាននិយាយអញ្ចឹងនិយាយមួយគេអី Yeah can I take a photo with you សុំថតរូបជាមួយបន្តិចបានទេ Can I take a photo with you បាទនិយាយយូរហ្នឹងបាទហើយចេះតែអត់ទៅបងប្អូន grammar ក៏មិនដឹងណានៃ pronunciation ក៏មិនដឹងណានៃដែលបានក្លាហានយោងបាទបានស៊ូយោងទេបងប្អូននិយាយទៅបាទឲ្យបកែមិនបកែទេបាទមកមួយទៀតគេថាលេបថ្នាំបាទលេបថ្នាំហ្នឹងយើងប្រើ take ដែរគឺ take medicine okay take medicine ហ្នឹងបែរថាលេបថ្នាំបងប្អូនណាលេបថ្នាំលេបថ្នាំហ្នឹង take medicine alright men swallow medicine ណា okay បាទ complete លេបថ្នាំមុនចូលគេងគេបារម្ភណាបារម្ភ don't forget to take medicine before sleeping ណា don't forget to take medicine before sleeping complete take medicine complete លេបថ្នាំ before sleeping មុនចូលគេងណាគេបារម្ភគេណាបាទនិយាយបារម្ភនោះបាទអញ្ចឹងគេបារម្ភមែនទេអញ្ចឹងយើងអាចប្រើអីមួយទៀតបងប្អូនយើងអាចប្រើ style មួយទៀតយើងផ្ដើមដោយពាក្យថា before សរសេរខាងដើមប្រយោគយើងដាក់មកសរសេរអក្សរធំណា before sleeping យើងក្បៀសមួយសិន comma មួយ don't forget to take medicine complete
lep thnam. Okay, so don't forget to take medicine before sleeping. Các bạn đừng có before sleeping, don't forget to take medicine. Alright. Anh nâng các bạn đại sạch cho dương tê. Này bóng bốn. Bà. Mauประโยคមួយទៀតបងប្អូនលេបថ្នាំឲ្យបានទៀងទាត់ណាបើពុំដូច្នេះទេអ្នកនឹងមិនងាយជាទេបើយើងនិយាយស្រួលស្ដាប់លេបថ្នាំឲ្យទៀងទាត់ណាបើមិនចឹងបងឯងងាយជាណាអូនបារម្ភបាទអូនិយាយពីបារម្ភនោះបាទ Take medicine regularly or you will not recover soon you will not get better soon ក៏បានដែរអូខេចឹងពាក្យថា recover នេះវាថាជាសះស្បើយឡើងវិញចឹងណាបងប្អូនជាសះស្បើយឡើងវិញSo take medicine regularly លេបថ្នាំឲ្យបានទៀងទាត់ or ពុំដូច្នោះទេ you will not recover soon អ្នកនឹងមិន recover soon អ្នកនឹងមិនជាឆាប់ទេអញ្ចឹងលេបថ្នាំឲ្យទៀងទាត់បងសម្លាញ់អូនបារម្ភហ៎បាទនេះបាទអានេះ clear ខ្ញុំបន្ថែមទេខ្ញុំបន្ថែមនៅក្នុងសភៅនេះទេអត់មានទេតែខ្ញុំបន្ថែមពេលចូលគេងកុំភ្លេចត10ភួយណាគេហ្នឹងគឺអូនគឺចង់និយាយភាសាដែលទូទៅយើងនិយាយភាសាកុំបញ្ញាប់ចូលគេងពេលចូលគេងកុំភ្លេចត10ភួយគឺបារម្ភគេទេបងអូនដែរគេបារម្ភយ៉ាងម៉េច When you go to bed ខំមកមួយសិន don't forget to put on your blanket អញ្ចឹងខ្ញុំសូមប្រែមួយពាក្យថា put on your blanket ត10ភួយ blanket ហ្នឹងភួយ put on ហ្នឹងពាក់តែយើងអាចប្រើពាក្យ put on blanket ហ្នឹងគឺយើងត10ភួយ alright so when you go to bed ពេលបងទៅគេងណាពេលបងទៅគេង don't forget to complete put on your blanket complete ត10ភួយអូនបារម្ភអូនិយាយពីបារម្ភយើងព្រឹក good morning ថ្ងៃញ៉ាំបាយនៅណប់ចិត្តងាកយប់ឡើងចូលគេង complete 10ភួយប្រយ័ត្នឈឺអូនបារម្ភអាហ្នឹងស្រឡាញ់យើងដបងណាបាទដល់ពេលយូរទៅស្ងាត់ដូចព្រៃ Amazon បងប្អូនបាទស្ងាត់ដល់ឈឹងមិនដឹងថារវល់ស្អីជាងនាយករដ្ឋមន្ត្រីទេបងប្អូនបាទចង់និយាយនេះអាមីអាភីអាលីសាអីបាទកូនពៅបាទ Okay so when you go to bed don't forget to put on your blanket Okay យើងមកមើលពាក្យខ្លះដូចពាក្យ tired ប្រែថានឿយហត់អស់កម្លាំងអានេះយើងអានថា hurry Okay hurry បញ្ញាប់ usually ជាធម្មតា focus បែរតែផ្ដោត great អស្ចារ្យ forget ភ្លេច and regularly យ៉ាងទៀងទាត់ okay so before we finish our class let's go back to the first phrase of today's lesson and we will learn and talk together in English and I'm so happy that some of my students messaged to me and talk about their progress. I feel so happy, you know, even though you make a slow progress, but you know, you keep learning, you keep practicing, you keep going, and I'm so happy. All right. And because of our effort, you know, someday our English will make very much progress, and you don't have to be sad if you cannot speak English right now, but remember, when you start or when you think about the past, when you start from the beginning, you know nothing. But right now, you are making much progress with it without knowing. So believe me, just keep going and keep trying together. Okay, read and speak and read. And remember to take note your vocabulary every day, you know. This is the way to improve your English, you know. This is the way to improve your English. Alright, so the first phrase is that the word take a break. You need to take a break. You know, because you are tired, you want to take a break for a short while, for around 10 minutes or 15 minutes, it's up to you. It depends on all of you. So they say, I'm tired. And I have no more energy, I want to take a rest. You can say, let's take a short break. Let's take a break. Let's take a rest. Okay? I'm tired. Alright. And for this one is that you can take a short break. You know, I'm not in a hurry. Don't worry. You know, you look tired. You look tired. You look exhausted. So I am not in a hurry. So you can take a short break before we continue or before we start our work. Alright? Yeah.
And this one, we use the word take a nap, means sleep for a short while. Maybe you sleep in a deep sleep or not. Maybe you cannot sleep. Just take a nap. You still know everything around you, so take a nap. Okay, sleep for a while. Sleep for a short while. All right. And this example, I usually take a nap after lunch. So after having lunch, I usually take a nap because, I feel sleepy after that. I feel tired and exhausted. I want to sleep. So after having lunch, I usually take a nap. All right? Yeah. And one more example is that I can't focus on my work. I can't focus on my work. My feeling will go here and there because, if I do not take a nap. So I usually take a nap after lunch. So I can't focus on my work if I do not take a nap. All right. And one more is that take a photo or take a photo of somebody or with somebody. So when we use the word take a photo, like it would be great if I could take a photo with Barack Obama. Or this is just an imagination that your dream, you want to take a photo with Barack Obama, but it would be great if I can take a photo with Barack Obama. So we use the word take a photo with somebody. Like we go and see somebody, like foreigners, we want to take a photo, say, can I take a photo with you? Because can I take a photo with you? Because you want to take a photo with him, you ask like that, all right? Yeah. All of them are friendly, yeah. And one more example, can I take a photo of you? Like when you see somebody standing over there, because it looks interesting, so you want to take a photo of him or her, you ask, can I take a photo of you? Yeah, you can, why not, right? Yeah. And one more phrase is take medicine. So do not swallow medicine, just take medicine, like use water and take medicine and then just swallow it. We use the word take medicine, all right? And complete lep thnam munchul keng, right? We say like, don't forget to take medicine before sleeping, You usually forget to do it. So before sleeping, don't forget to take medicine. I worried about you because you are a forgetful person, all right? Yeah. And one more is take medicine regularly. Okay, if you take medicine at 7, so before sleeping, and at 9, turn it up to you. So take medicine regularly, or you will not recover soon. All right. So please take medicine regularly. All right. Yeah. And one more is my extra phrases. When you go to bed, don't forget to put on your blanket. Don't forget to put on your blanket. All right. I really worried about you, darling. Okay. So when you go to bed, don't forget to put on a blanket. All right. So that's all for today. And thank you so much for your support. See you in the next video. Thank you so much. Bye-bye.